El cuchillo que clavé en la mesa del notario no era de metal, sino de palabras que mi madre escupió como veneno: no eres mío. La sala olía a tinta rancia y a mentiras acumuladas durante 30 años. Y en ese instante, juré que su negación sería el primer clavo en su ataúd, aunque tardara una eternidad en martillarlo. La herencia que me robó no era solo dinero, era mi identidad, mi derecho a existir en la sombra de su linaje aristocrático. Pero el destino, ese bastardo caprichoso, me regaló un archivo polvoriento en las entrañas de Sevilla, un testamento olvidado que convertía su traición en mi arma. Y con él, empecé a tejer la red que la ahogaría en su propia culpa. No busqué venganza por piedad ni por justicia ciega. La quería cruda, lenta, como el veneno que ella me inyectó al nacer. Cada paso que di fue un eco de su rechazo, y cada lágrima que derramé se transformó en combustible para el fuego que la consumiría. Porque en Andalucía, la sangre no miente, y la mía clamaba por equilibrio. Me llamo Javier Ruiz, aunque durante años creí que mi apellido era solo un eco vacío, un susurro que mi madre, doña Isabel de la Vega, se negó a pronunciar. Nací en las colinas áridas de Córdoba, bajo un sol que quema como la ira contenida, en una finca que olía a olivos centenarios y a secretos enterrados. Mi madre era la viuda de un terrateniente, una mujer de porte altivo, con el cabello negro como la medianoche y ojos que cortaban como cuchillos andaluces. Ella dirigía la finca con mano de hierro, y yo, su bastardo invisible, crecí en las sombras de los sirvientes, alimentado con migajas de afecto que nunca llegaron a ser amor. Recuerdo el día en que todo se rompió, como si el tiempo se hubiera detenido en esa notaría de Sevilla, con sus paredes amarillentas por el humo de cigarros y la humedad del Guadalquivir. Tenía 30 años, y mi vida era un tapiz de trabajos precarios: jornalero en las viñas, mecánico en un taller mugriento de Triana, siempre huyendo de la sombra de esa mujer que me parió pero nunca me reclamó. Ella había rehecho su vida con don Carlos Mendoza, un empresario de vinos con manos manchadas de tierra y ambición. Juntos, construyeron un imperio: bodegas que exportaban a toda Europa, fincas que se extendían como venas por la campiña andaluza. Y yo, el hijo no reconocido, era el fantasma que merodeaba en los bordes. El notario, un hombre enclenque con gafas empañadas, carraspeó mientras leía el testamento de don Carlos, muerto en un accidente de coche que olía a whisky y a traición. A doña Isabel de la Vega, la totalidad de los bienes, las bodegas, las tierras, el palacio en Sevilla. Su voz era un murmullo, pero cuando llegó mi turno, el aire se espesó. Javier Ruiz, hijo natural no reconocido, hereda una suma simbólica de 1000 euros. 1000 euros. Por 30 años de silencio, de miradas evasivas en las fiestas familiares donde yo era el intruso, el amigo de la casa. Me levanté, la silla raspando el suelo de mármol como uñas en una pizarra. ¿Simbólica? Esto es lo que vale mi sangre para ti, madre. Ella no me miró. Sus labios, pintados de rojo sangre, se curvaron en una sonrisa gélida. No eres mi hijo, Javier. Nunca lo fuiste. Carlos lo sabía, y yo lo confirmé ante Dios y ante la ley. El notario intervino, farfullando sobre documentos firmados décadas atrás, una negación legal que me borraba del mapa genealógico. Pero en ese momento, algo se quebró en mí. No era solo rabia, era una oscuridad primordial, un vacío que se llenaba con visiones de su caída. Salí de allí tambaleándome, el Guadalquivir rugiendo a lo lejos como un río de venganza. Caminé por las calles empedradas de Sevilla, donde el azahar perfumaba el aire pero no podía enmascarar el hedor de la traición. Me detuve en una taberna de la Macarena, pedí un fino que quemaba la garganta, y allí, entre el tintineo de copas y las risas roncas de los parroquianos, juré mi pacto con las sombras.
No la mataría. Eso sería demasiado misericordioso. La despojaría de todo, su nombre, su orgullo, su cordura. La haría mendigar el reconocimiento que me negó, y cuando lo tuviera, se lo escupiría en la cara. Los días siguientes fueron un torbellino de furia contenida. Volví a Córdoba, a la finca que ahora era de ella por completo, y me instalé en el cuartito de los jornaleros, ignorado por los capataces que antes me llamaban señorito. Observaba desde las sombras cómo ella paseaba por los jardines con vestidos de seda, cómo recibía a inversores en el salón principal, su risa como un eco hueco. Había un hombre en su vida ahora, un joven abogado llamado Miguel, con ojos de zorro y ambiciones que olían a traición. Él era el intermediario perfecto, el puente entre su mundo de privilegios y el mío de resentimiento. Miguel me conocía de las sombras, habíamos compartido copas en noches de flamenco, donde él confesaba sus dudas sobre Isabel, llamándola una víbora con piel de dama. Una noche, bajo la luna llena que bañaba los olivos en plata, lo arrinconé en el establo. Necesito tu ayuda, Miguel. Por el precio de una verdad. Él se rió, pero sus ojos titubearon. Le conté lo del testamento, la negación, y vi el cálculo en su mente, lealtad a ella o un pedazo del pastel. La verdad es que Isabel tiene secretos, Javier. Secretos que podrían hundirla. Hablaba de deudas ocultas, de falsificaciones en las cuentas de las bodegas, de un amante anterior cuyo hijo yo era solo la punta del iceberg. Pero no era suficiente. Necesitaba más. Necesitaba el archivo que él mencionó de pasada, un legajo en los archivos de Indias de Sevilla, donde los antepasados de Isabel habían escondido vergüenzas coloniales. Al amanecer, partí hacia Sevilla en un autobús destartalado, el corazón latiendo como un tambor de flamenco. La ciudad me recibió con su caos barroco, la Giralda alzándose como un dedo acusador, el Alcázar susurrando intrigas pasadas. Me registré en un hostal barato cerca de la catedral, un cuchitril con paredes que rezumaban historia y moho. Esa noche, soñé con mi madre de joven, con el cabello suelto y una barriga hinchada por mí, negándome incluso antes de nacer. Desperté sudando. Con la resolución de hierro, la venganza no esperaría. Los archivos de Indias eran un laberinto de pergaminos y polvo, custodiados por funcionarios somnolientos que bostezaban ante mi solicitud. Búsqueda genealógica. Los Vega tienen raíces profundas. Hojeé tomos que olían a siglos, hasta que lo encontré, un expediente amarillento, sellado con cera roja, fechado en 1792. No era sobre mí, pero lo cambiaría todo. Era el acta de un juicio por traición. Mi bisabuelo, un contrabandista de esclavos, había sido desheredado por la corona, pero un codicilo secreto restauraba los bienes a la línea materna, siempre que no hubiera bastardos no reconocidos. Ironía cruel, mi madre había usado esa cláusula para negarme, pero el archivo revelaba una bastardía en su propia línea. Un hermano ilegítimo de mi abuelo que ella había silenciado pagando sobornos. El descubrimiento me golpeó como un latigazo. No era solo mi dolor, era un ciclo de negaciones que se repetía como una maldición andaluza. Salí de allí con copias en la mano, el papel crujiendo como huesos secos. Miguel me esperaba en una plaza cercana, con una botella de manzanilla. Bien. ¿Qué has hallado? Le mostré el documento, y su rostro palideció. Esto podría invalidar todo. Sí se sabe. Isabel pierde las tierras por fraude genealógico. Sonreí por primera vez en semanas. Una sonrisa afilada como una navaja. Exacto. Y tú me ayudarás a esparcir el veneno. Regresamos a Córdoba en su coche. Un Mercedes que ronroneaba como un gato satisfecho. Durante el trayecto, planeamos filtrar el rumor a los inversores, anónimamente al principio.
luego con pruebas irrefutables. Miguel era el cebo perfecto, su ambición lo cegaba a los riesgos. Pero en mi mente, ya veía el twist, él no era solo un aliado. Era el hijo que ella siempre quiso, el que reconocería en su testamento. Y cuando llegara el momento, lo traicionaría él también, para que ella probara el sabor completo de la pérdida. La primera semilla la plantamos en una cena de la Asociación de Bodegueros. Miguel, con su encanto de abogado, dejó caer la pista. He oído que los Vega tienen esqueletos en el armario colonial. Bastardos por todas partes. Las miradas se volvieron hacia Isabel, que palideció bajo su maquillaje. Ella me vio en la esquina, sirviendo vinos como un lacayo, y por un instante, el miedo cruzó sus ojos. Era el comienzo. El odio en mí crecía, alimentado por cada mirada esquiva, cada susurro. Pero aún no era suficiente. La venganza verdadera requería sangre, no solo tinta. Las semanas siguientes fueron un baile macabro de sombras y susurros. En la finca, el aire se cargaba de tensión, como antes de una tormenta en las sierras. Isabel redoblaba sus esfuerzos por mantener la fachada. Fiestas ostentosas en el palacio sevillano, donde el jazz se mezclaba con el aroma de jazmines y el tintineo de copas de cristal. Yo era el fantasma en su banquete, sirviendo bandejas con manos que temblaban de contención. Cada vez que pasaba cerca de ella, sentía su perfume, un jazmín envenenado como un recordatorio de la cuna que me negó. Miguel se convirtió en mi sombra leal, o eso creía él. Nos reuníamos en Tugurios de Triana, donde el flamenco rasgaba el alma y el vino barato aflojaba las lenguas. Ella está paranoica, Javier. Me pregunta si sé algo de ti. Reía, pero sus ojos delataban la grieta. Amaba a Isabel no solo por su poder, sino por un lazo retorcido que yo empezaba a desentrañar. Una noche, ebrio de Ribeiro, confesó, me recogió de la calle cuando era niño. Me dio todo, pero nunca su nombre. Dice que soy su hijo del corazón. Hijo del corazón. Las palabras me golpearon como un puñetazo. Así que no era solo yo, ella coleccionaba almas rotas para remendar su vacío. Aproveché eso. Le di a Miguel el siguiente paso, contactar a un periodista de El País. Un sabueso llamado Lorenzo que olfateaba escándalos como un sabueso andaluz. Dile que hay un archivo en Sevilla que prueba fraude en la herencia Vega. Menciona bastardos. Miguel dudó, pero el cebo de una sociedad en las bodegas lo enganchó. Mientras tanto, yo profundizaba en el archivo. Regresé a los archivos de Indias solo, esta vez de noche, sobornando a un guardia con billetes arrugados. En las profundidades, entre legajos de la Inquisición, encontré el twist que me heló la sangre. El codicilo no solo restauraba bienes, exigía que todo bastardo en la línea fuera ejecutado o exiliado si se rebelaba. No literalmente. Claro, eran tiempos coloniales. Pero en el contexto moderno, significaba anulación total de la herencia si se probaba la negación fraudulenta. Pero había más. Un nombre garabateado en el margen, Elena Ruiz. Mi abuela paterna. Una gitana de las cuevas de Sacromonte que había sido amante de mi abuelo Vega. Ella me había criado en secreto, contándome cuentos de venganza bajo las estrellas de Granada, hasta que murió de tuberculosis cuando yo tenía 10 años. El archivo probaba que Isabel sabía de mí desde el principio, había pagado a Elena para que se callara, y cuando ella murió, falsificó la negación ante el notario para borrar mi rastro. No era solo rechazo, era asesinato lento, un ahogamiento en pobreza. La furia me consumía. De vuelta en Córdoba, confronté a Miguel en el establo, bajo la lluvia que azotaba los tejados como lágrimas divinas. Ella mató a mi madre de hambre. Miguel. A Elena. Y ahora, pagará por ambas. Él retrocedió, el caballo relinchando nervioso.
Estás loco. Si vas tan lejos, nos arrastrarás a todos. Le mostré la prueba, una carta de Elena, hallada en el archivo, donde rogaba a Isabel por reconocimiento. Ayúdame, o te juro que te entrego a los lobos. Su ambición cedió, juró lealtad, pero en sus ojos vi la semilla de la duda. El rumor se extendió como rejero de pólvora. Los inversores empezaron a retirarse, un alemán canceló un contrato millonario, murmurando sobre fantasmas genealógicos. Isabel me llamó a su despacho, un antro de caoba y retratos de ancestros ceñudos. Estás detrás de esto, ¿verdad, mi bastardo ingrato? La palabra me dolió como ácido, pero la usé como escudo. Bastardo, sí. Pero tuyo. Y el archivo lo prueba. Ella rió. Un sonido quebrado. Pruebas mías no hay. Solo mentiras de una gitana muerta. Pero su mano temblaba al verter el brandy, y supe que el miedo la roía. Esa noche, solo en mi cuarto, el peso de la venganza me aplastó. ¿Era justicia o solo odio? Recordé las noches de hambre en las cuevas, el frío que calaba los huesos mientras Elena tosía sangre. La sangre llama a la sangre. Mi niño, me decía. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No de pena, sino de rabia purificada. Al día siguiente, escalé, envié copias anónimas del archivo a la Guardia Civil, alegando fraude fiscal ligado a la herencia. No era del todo cierto, pero bastaba para una investigación. Miguel se volvió errático. Me llamó a medianoche, Isabel lo sabe. Me interrogó, Javier. Dice que si caes, caigo yo. Su voz temblaba, y en ese instante, vi el twist completo. Él no era solo aliado, era su escudo. El hijo que planeaba reconocer en un Nuevo Testamento que yo había espiado en su escritorio. Traición por traición, murmuré. Le mentí, encuéntrate conmigo en la bodega principal. Trae el testamento borrador. Cuando llegó, con el documento en mano, lo noqueé con una botella de Jerez. Atado a una viga, despertó con mi navaja en el cuello. Dime todo, o tu madre del corazón te pierde para siempre. Confesó entre sollozos, Isabel planeaba desheredarme de nuevo, pero legarme a él todo, para redimir su culpa. Redimir. La palabra me enfureció. Ella no redime, destruye. Le hice jurar silencio, y lo dejé allí, magullado pero vivo. Era el primer sacrificio, su lealtad rota, un eco de mi propia pérdida. La investigación llegó como un vendaval. Agentes allanaron la finca, cartones de documentos volando como hojas secas. Isabel, arrestada temporalmente por fraude, me miró desde la ventana del coche policial, sus ojos inyectados en odio puro. Te arrepentirás, Javier. Sonreí, saboreando el clímax que se avecinaba. Pero el verdadero giro estaba en mí, cada paso me convertía en ella, en la víbora que negaba sangre por poder. Y eso, más que nada, me aterrorizaba. Los medios se cebaron, escándalo en las bodegas Vega, bastardos y fraudes coloniales. Mi rostro, anónimo al principio, salió en portadas borrosas. La sociedad andaluza, con su afición por los drames familiares, chismorreaba en mercados y tabernas. Yo me convertí en el héroe trágico, el hijo vengador. Pero en las noches solitarias, el espejo reflejaba un monstruo. Miguel desapareció por días, reapareciendo demacrado, con moretones que ocultaba bajo camisas almidonadas. No puedo más, Javier. Ella me suplica que testifique en su favor. Le di la última prueba, la carta de Elena, con su firma temblorosa. Úsala. O muere con ella. Su traición fue el catalizador. Testificó contra Isabel, revelando las falsificaciones en las cuentas. El imperio se desmoronaba, subastas de tierras, inversores huyendo como ratas. Pero el odio no se sacia solo con ruina financiera. Quería su alma.
Planeé el golpe final, una confrontación en el palacio, donde la obligaría a reconocerme ante notario, bajo amenaza de revelar el codicilo completo, que implicaba exilio fiscal total. Invité a la prensa, a los parientes lejanos, a Miguel como testigo. Ella aceptó. Su voz al teléfono un hilo quebrado. Ven. Hablemos como adultos. El día llegó envuelto en niebla del río. El palacio, con sus azulejos morunos y patios perfumados, parecía un mausoleo. Isabel me esperaba en el salón, vestida de negro como una viuda prematura. Siéntate, hijo. La palabra me detuvo. ¿Hijo? Pero era tarde para ternura. No soy tu hijo hasta que lo firmes. Extendí los papeles, el notario esperando en la sombra. Entonces, el twist, Miguel entró, no como aliado, sino con una pistola en la mano. Lo siento, Javier. Ella me prometió todo. Su traición fue el rayo que iluminó mi ceguera. Había subestimado su lazo con ella, el hijo del corazón que yo mismo había forjado en venganza. El salón se congeló, el clic del seguro resonando como un veredicto. El cañón de la pistola apuntaba directo a mi pecho, un ojo negro que devoraba la luz del salón. Miguel temblaba, su rostro una máscara de conflicto, el niño recogido de la calle contra el hombre que yo había moldeado en ira compartida. Isabel se levantó lentamente, su silueta recortada contra las cortinas de damasco, como una reina destronada que aún reclamaba su corona. Basta, Miguel. No es necesario. Su voz era un susurro, pero cargado de esa autoridad que me había negado desde la cuna. No me moví. El corazón me martilleaba, pero no era miedo, era claridad. Esa epifanía brutal que viene cuando el abismo te mira de vuelta. Tú, le dije a Miguel, ignorando el arma. El hijo del corazón. Tanto valgo yo para ti. Él parpadeó, lágrimas surcando sus mejillas. Ella me dio vida, Javier. Tú me das muerte. Isabel avanzó un paso, su mano extendida como una ofrenda envenenada. Escucha, Javier. Todo esto fue por protección. Tu padre, mi esposo, no te habría aceptado. Te negué para salvarte del escándalo. Mentiras. Siempre mentiras. El archivo lo probaba, ella me negó por codicia, para engullir la herencia sola. Pero en ese instante, vi la grieta en su armadura. No era solo poder, era terror a la sangre gitana en mis venas. El miedo a que yo mancillara su linaje puro. Andalucía, con su historia de purezas de sangre inquisitoriales, aún susurraba esos venenos en las venas de sus hijos. El notario, un ratón asustado, balbuceó, señores, esto es irregular. Miguel giró el arma hacia él, silenciándolo. Firma, Isabel. Reconoce al bastardo, y acabamos. Ella tomó la pluma, su mano temblando como una hoja en vendaval. Las palabras fluían, yo, Isabel de la Vega, reconozco a Javier Ruiz como mi hijo legítimo. Cada trazo era una puñalada en su orgullo, y yo lo saboreaba. El aire espeso con el olor a tinta fresca y sudor frío. Pero el twist no terminó ahí. Mientras firmaba, un ruido en la puerta, la Guardia Civil, alertada por una llamada anónima mía, hecha esa mañana como seguro. Irrumpieron, armas en alto, esposando a Miguel antes de que pudiera reaccionar. Por tentativa de coacción y fraude. Él gritó. Forcejeando, ella me obligó. Isabel se derrumbó en la silla, el documento cayendo como una hoja muerta. Me miró, no con odio, sino con algo peor, piedad. Monstruo. Has destruido a tu hermano. ¿Hermano? El mundo se inclinó. Miguel, recogido de la calle. ¿Pero su hijo también? El archivo no lo decía, pero su mirada lo confirmaba, otro bastardo, negado por el mismo veneno.
La revelación me golpeó como un maremoto. Mi venganza no era solo contra ella, había herido a un eco de mí mismo, un hermano en la sombra que compartía mi herida. La llevaron a ella también, por las falsificaciones probadas en el testimonio de Miguel que, en su pánico, había delatado todo. El palacio se vació. Eco de pasos y flashes de cámaras. Yo salí al patio. La niebla envolviéndome como un sudario. La lluvia empezó, lavando el azahar marchito. ¿Victoria? No. Solo un vacío más hondo. Había ganado la herencia, las tierras ahora mías por el reconocimiento forzado, pero perdido el alma en el proceso. Los meses siguientes fueron un purgatorio de juicios y titulares. Sevilla bullía con el escándalo, la viuda Vega y sus hijos fantasma. Los parientes lejanos, buitres con abrigos de paño, me acosaban por tajadas. Rechacé todo, vendiendo parcelas para pagar abogados. Miguel, en prisión preventiva, me escribió: perdóname, hermano. Ella nos rompió a ambos. Quemé la carta, pero sus palabras se clavaron como espinas. Isabel salió en libertad condicional, reducida a una sombra en un apartamento modesto de Triana. La visité una vez, no por piedad, sino para cerrar el círculo. La encontré encorvada sobre una mesa coja, rodeada de facturas. Has ganado, Javier. ¿Qué quieres ahora? Mi muerte. Su voz era ronca, el orgullo erosionado por la soledad. Le tendí el archivo original, el codicilo que lo inició todo. Lee. Y entiende que no eras la víctima, eras el verdugo. Ella lo abrió con manos artríticas, sus ojos recorriendo las líneas borrosas. Un sollozo la sacudió, Elena. La pagué para que se fuera. Pensé que te salvaba. Mentira final. No. Me condenaste. Me marché sin mirar atrás, pero en la calle. El Guadalquivir me susurró: la venganza es un río que arrastra al vengador. La finca en Córdoba me esperaba, ahora mía, pero vacía de vida. Los jornaleros me miraban con recelo, murmurando sobre el hijo maldito. Intenté administrarla, pero cada olivo me recordaba sus raíces negadas. Una noche, ebrio de soledad, cavé en el jardín donde Elena había sido enterrada en secreto, un rincón olvidado, marcado por una cruz de madera podrida. Desenterré sus huesos frágiles, envueltos en un pañuelo gitano. Lágrimas cayeron sobre el cráneo, mezclándose con la tierra. Madre verdadera, perdóname. El clímax no fue el juicio, fue esa exhumación, el momento en que enfrenté mi propia oscuridad. Enterré de nuevo a Elena con honores. Un cura gitano cantando saetas bajo la luna. La noticia llegó a Isabel, un pariente chismoso la informó. Me llamó. Su voz quebrada: has desenterrado a esa puta. ¿Por qué? Por justicia. La que tú negaste. Pero las consecuencias se encadenaban como eslabones oxidados. Miguel, en la cárcel, se suicidó colgándose con sus sábanas. La nota: madre, hijo, lo siento. Su muerte me rompió, un eco de mi propia niñez huérfana. Isabel colapsó, un infarto que la dejó postrada, balbuceando nombres en la penumbra de su habitación. Yo pagué su hospital, no por amor, sino por el peso de la sangre compartida. La sociedad andaluza, con su memoria larga como el Ebro, me aisló. Invitaciones se evaporaron, en las tabernas. Me servían en silencio. Era el vengador, sí, pero también el paria. Vendí la finca, el dinero un bálsamo frío. Me mudé a Granada, a las cuevas de Sacromonte, donde los ecos de Elena aún resonaban en las paredes blancas. Allí, en la quietud de las noches estrelladas, el odio se transformó en algo peor: H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E ADN. Había equilibrado la balanza, pero a costa de mi humanidad. El twist final no fue el de Miguel,
fue darme cuenta de que la verdadera traición era mía, al convertirme en el espejo de mi madre. Y en esa cueva, solo con el viento del Sacromonte, juré romper el ciclo. No más negaciones. No más sangre clamando sangre. Pero las sombras persisten. A veces, en sueños, veo a Isabel en su lecho, susurrando hijo como una maldición. Y despierto sabiendo que la venganza, una vez desatada, no se detiene. Es un río andaluz, caudaloso y inexeable, arrastrándonos a todos al mar de la nada. Granada me acogió como una amante traidora, sus calles laberínticas de la Alhambra susurraban promesas de redención. Pero el Sacromonte, con sus cuevas excavadas en la colina, era un recordatorio crudo de raíces enterradas. Vivía en la cueva de Helena, restaurada con el dinero de la venta, paredes encaladas, un fogón de leña que humeaba como incienso gitano, y un altar improvisado con su foto desvaída. Ojos negros que me juzgaban en silencio. Por las noches, el cantejondo de los vecinos, saetas que rasgaban el alma, se colaba por las rendijas. Un lamento colectivo que ahogaba mis propios demonios. El dinero de la finca me dio independencia, pero no paz. Invertí en una pequeña bodega en las afueras, un guiño irónico a la herencia robada, vinos modestos, exportados a tabernas locales, etiquetados con sangre de raíz, un nombre que provocaba cejas alzadas en los mercados. Los gitanos del barrio me aceptaban, compartiendo duende y rencores, pero sabían de mi historia, el escándalo de los Vega era chisme eterno en Andalucía. Eres como nosotros, payo, me dijo una anciana con manos como raíces nudosas. Sangre mezclada, siempre en guerra. Isabel empeoraba. Las visitas al hospital en Sevilla eran un ritual de penitencia, el tren nocturno traqueteando como un ataúd sobre rieles, el olor a desinfectante que me revolvía el estómago. La encontré cada vez más frágil, un esqueleto envuelto en batas hospitalarias, sus ojos hundidos como pozos secos. Javier, ¿por qué vienes? No respondía con palabras, dejaba flores de azahar en la mesita. Pétalos blancos que se marchitaban como su orgullo. Una vez, delirante por la morfina, confesó, te odié porque te parecías a él. A tu padre gitano, que me sedujo y me dejó con vergüenza. Seducción. Otra capa de la mentira, el archivo probaba que fue amorío consentido, pero ella lo torció en victimismo. Miguel. Su muerte me perseguía como un sabueso. En la cárcel de Almería, había colgado su cuerpo del techo de la celda, el cuello torcido en un ángulo imposible. La autopsia hablaba de depresión aguda, pero yo sabía la verdad, el peso de 2 madres rotas, 2 negaciones que lo aplastaron. Su funeral fue discreto, solo yo y un puñado de abogados indiferentes en un cementerio gris de las afueras. Arrodillado ante la lápida fresca, Miguel López, hijo del corazón. Susurré, hermano. Perdóname. Mi venganza te mató. Lágrimas calientes surcaron mi rostro, mezclándose con la tierra húmeda. Era el primer duelo verdadero. No por pérdida, sino por culpa compartida. La prensa no me dejó en paz. Un reportero de ABC me emboscó en la estación de Granada, siente remordimiento. Señor Ruiz, ¿destruyó a su familia por rencor? Lo aparté con un empujón, pero sus palabras se clavaron. ¿Familia? La mía había sido un espejismo, un castillo de naipes derribado por una negación. En la cueva, empecé a escribir, no un diario, sino una confesión cruda, páginas que olían a tinta y a humo de leña. La traición no es solo de sangre, es de silencio. Palabras que me ayudaban a desentrañar el nudo. Mi madre no era monstruo puro, era producto de su propia madre, una Vega que había negado a su esposo por deudas de juego. El ciclo. Maldito ciclo andaluz de orgullo y pobreza. Un conflicto nuevo surgió, los parientes de Isabel, tíos lejanos con codicia en los ojos, demandaron parte de la herencia.
alegando que mi reconocimiento era coercitivo. El juicio en Córdoba fue un circo, abogados gritando en la sala de mármol, testigos balbuceando sobre la gitana Elena. Yo testifiqué. Voz firme pero corazón latiendo como un tambor. Ella me negó. Pero el archivo me dio voz. El juez, un hombre curtido con bigote gris, falló a mi favor. Pero sus ojos decían, has ganado la batalla, pero perdido la guerra moral. Isabel murió 3 meses después, en una habitación con vistas al Guadalquivir que yo pagué. El infarto final la llevó en sueños. Su rostro sereno como si la muerte hubiera borrado las arrugas del odio. En el velatorio, rodeado de hipócritas en luto negro, leí su testamento final, todo a caridades, nada a mí. Incluso en la muerte. Me niegas, murmuré ante el féretro. Pero encontré una carta en su bolso, dirigida a mí, Javier. Hijo mío, sí. Lo digo ahora. La negué por miedo, no por odio. Perdóname, o al menos, vive sin mi sombra. Lágrimas no vinieron, solo un vacío helado. La quemé en la cueva. Cenizas esparcidas al viento del Sacromonte. Las consecuencias se ramificaron. Mi bodega prosperó modestamente, pero atraía curiosos turistas buscando el vino del Vengador. Rechazaba entrevistas, pero una noche, una mujer llamada Carmen, periodista freelance con ojos de aceituna, se coló en la cueva. No busco escándalo, busco verdad. Hablamos hasta el alba. Su presencia un bálsamo en mi sequía emocional. Ella compartía mi rabia, hija de un minero negado en las huelgas de los 80. La venganza nos define, pero no nos salva. Sus palabras plantaron duda, una semilla de posible redención. Sin embargo, el clímax residual llegó en una feria de junio en Córdoba. Patios engalanados, cruces de mayo perfumadas. Allí, entre el bullicio de flamenco y vino, un primo de Isabel me confrontó con un cuchillo de cocina, borracho de rencor. Tú mataste a la tía. La pelea fue breve, sangrienta, su hoja rozó mi brazo. Mi puño lo tumbó. La guardia me llevó, pero liberado por testigos. En la celda esa noche, toqué la herida vendada y reí. Un sonido amargo. Otro ciclo. Otro corte. Carmen me esperó fuera, vendándome con manos tiernas. Ven conmigo a Málaga. Deja Granada y sus fantasmas. Dudé. El Sacromonte tirando de mí como cadenas. Pero al amanecer, empacamos, yo, con el altar de Elena, ella, con su libreta de notas. El viaje fue catarsis, paradas en viñedos abandonados. Conversaciones que deshilachaban mi armadura. La H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E ADN no borra, pero aligera, dijo ella, besándome bajo un olivo centenario. En Málaga, alquilamos una casa cerca del mar, el Mediterráneo rugiendo como un amante indomable. Empecé terapia un psicólogo judío de la Costa del Sol, con acento suave. Tu venganza fue lógica, Javier. Pero la lógica del dolor es un laberinto. Sesiones donde lloré por Miguel, por Elena, por la madre que podría haber sido. Carmen se convirtió en ancla. Su amor no posesivo, sino compartido, como un duende gitano. Pero las sombras no mueren fácil. Un día, un sobre llegó, documentos de un abogado, revelando que Isabel había dejado un fideicomiso secreto para mí, activado por su muerte. Tierras menores en Sevilla, suficientes para una vida digna. El twist póstumo, en su final, me reconoció de verdad. Lo doné a un orfanato gitano, rompiendo el ciclo. Por Miguel, grabé en la placa. La paz era frágil, un cristal andaluz. Noches de pesadillas donde Isabel me negaba de nuevo. Miguel colgaba en silencio. Pero al despertar, el brazo de Carmen me recordaba, la vida no es venganza, es elección. Elegí perdonar, no por ella, sino por mí. El mar de Málaga lavaba las heridas. Salen las cicatrices.
Málaga se convirtió en mi refugio, pero no en un paraíso sin espinas. La casa en Pedregalejo, con sus balcones azules colgando sobre la playa, olía a sal y a sardinas asadas. Un herraume que contrastaba con el hedor persistente de la traición en mi memoria. Carmen y yo construimos una rutina, mañanas de café en la terraza, donde el sol naciente pintaba el Gibraltar de oro, tardes en la bodega que montamos juntos. Un local modesto llamado Raíces Olvidadas, donde embotellábamos vinos con etiquetas que contaban historias de bastardos y redenciones. Los clientes turistas curiosos, locals con paladares exigentes pedían no solo el tinto robusto, sino el drama detrás. Cuéntanos de la viuda Vega, decían. Y yo sonreía. Desviando, el vino habla por sí solo. Pero el pasado era un perro fiel, mordiendo talones. Las sesiones con el terapeuta, el doctor Levy, desenterraban capas que dolían más que el cuchillo del primo. Describe la negación. Me pedía. Su voz calmada como el mar en calma. No es solo palabras, es un vacío. Como si mi existencia fuera un borrón en un libro. Hablaba de Elena, su tos que llenaba la cueva de Granada con ecos huecos, de Isabel, su espalda erguida en la finca, negándome con silencio. Y Miguel. Dios. Miguel. Lo maté yo, confesé una vez, voz quebrada. Levi negó con la cabeza, la venganza es cadena. Javier. Tú fuiste eslabón, no creador. Carmen era mi salvavidas, pero no sin conflictos. Ella, con su independencia feroz hija de mineros asturianos, curtida en manifestaciones, cuestionaba mi donación del fideicomiso. Podríamos haberlo usado para algo grande, Javier. Un centro para niños negados. Discutíamos en la cocina, voces altas sobre el chisporroteo de la paella. No quiero su dinero ensangrentado. Ella me abrazaba entonces, susurrando, es tu elección, pero no la cargues solo. Su amor era así, crudo, sin adornos, como el flamenco que bailábamos en fiestas improvisadas, cuerpos sudados chocando en ritmos ancestrales. Un nuevo antagonista emergió, un sobrino de Isabel. Ramón, un empresario de Jaén con ambición de acero. Heredero menor, resentido por mi victoria legal, demandó anulación del reconocimiento, alegando coacción con la pistola de Miguel. Fuiste tú quien lo armó, gritó en la audiencia de Málaga, su rostro congestionado como un toro en la plaza. Testigos desfilaron, el notario tartamudo, periodistas que olfateaban sangre. Yo subí al estrado, corazón latiendo visible bajo la camisa. Quería justicia, no muerte. Miguel eligió su camino. El juez desestimó, pero las palabras de Ramón se clavaron, eres un paria. Ruiz. La sangre Vega te maldice. La prensa revivió el escándalo, portadas con fotos mías en la playa. ¿El vengador redimido o impostor? Carmen me defendió en un artículo freelance, Javier Ruiz, de bastardo a hombre. Se volvió viral, atrayendo cartas algunas de apoyo, otras de odio, monstruo gitano. Devuélvenos la herencia. Una noche, vándalos pintaron bastardo en la bodega. Limpié las paredes con Carmen, brocha en mano, riendo histéricamente bajo la luna. Somos invencibles, dijo ella, besándome con pintura en las mejillas. El clímax emocional llegó en una visita a Sevilla, impulsada por Levi, enfrenta el río. El Guadalquivir guarda tus ríos interiores. Carmen vino conmigo, su mano en la mía como ancla. Paseamos por la ribera, el agua turbia, reflejando la Giralda como un espejismo. En la notaría original, ahora un café bohemio, pedí un asiento junto a la ventana donde todo empezó. Aquí me negó, murmuré. Ella apretó mi mano, aquí te reconozco yo. Entero. Pero el twist acechaba, en el café. Un sobre me esperaba, dejado por un camarero. De Ramón, fotos granuladas de mi infancia. Elena besándome en la cueva.
pero manipuladas mi rostro superpuesto en escenas de robos gitanos. Pruebas de tu herencia criminal, decía la nota. Pánico me invadió, y si reabría el caso. Carmen lo vio, su rostro endureciéndose. Lucha, Javier. No más huidas. Regresamos a Málaga en tren. El paisaje andaluz desfilando como un montaje fúnebre. En la bodega. Organicé una cata pública, historias en el vino. Conté todo negación. Venganza. Perdida ante una sala llena. Voces ahogadas en sorbos. Al final. Aplausos. Ramón. En la puerta. Palideció y se fue. No era victoria legal, sino humana, la verdad como vino. Amargo pero liberador. Las consecuencias se suavizaron. Carmen y yo nos casamos en una ceremonia gitana en Sacromonte. Elena bendiciéndonos desde el altar. Bailamos sevillanas hasta el alba. Su vestido rojo arremolinándose como fuego purificador. Embarazada. Me miró con ojos brillantes, un hijo sin negaciones. Juré protegerlo. Romper el ciclo. Pero la H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E ADN persistía en susurros. En noches de insomnio. Caminaba a la playa. Olas lamiendo mis pies. Madre. Le decía al viento. Te perdono. ¿Por Miguel? ¿Por mí? El mar respondía con espuma. Un bálsamo salino. La bodega creció. Exportando a Europa. Ramón se retiró. Quebrado por deudas karma. Quizás. Levi declaró, has llegado al otro lado. Pero sabía que el viaje no acaba. Es un río eterno. El nacimiento de nuestro hijo, Alejandro, fue un amanecer en la casa de Pedregalejo. Llanto agudo cortando la niebla matutina. El mar susurrando bienvenidas desde la ventana. Carmen, exhausta pero radiante, me lo puso en brazos, piel olivácea. Ojos que ya prometían duende gitano. Míralo, Javier. Sangre limpia. Lo abracé. Lágrimas rodando. No de alegría pura, sino de terror reverencial. ¿Podría yo, marcado por negaciones, ser padre sin veneno? Los primeros meses fueron un torbellino de pañales y noches en vela, pero en esa rutina encontré anclaje. Málaga, con su cosmopolitismo playero, nos envolvió. Paseos por el Muelle 1, donde vendedores ambulantes ofrecían conchas y sueños. Tardes en el Atarazanas, comprando aceitunas y jamón que olían a raíces andaluzas. Alejandro crecía fuerte, balbuceando en un spanglish gitano que Carmen fomentaba con canciones de Lorca. La bodega Raíces Olvidadas se expandió, un viñedo pequeño en las colinas de Ronda, donde plantamos uvas con nombres de fantasmas. Elena Tinto, Miguel Blanco. Los catas atraían no solo bebedores, sino peregrinos de historias, hijos negados de toda España, compartiendo confesiones bajo estrellas como testigos. Tu vino me dio valor para confrontar a mi padre, me dijo uno, un chico de Bilbao con tatuajes de minas. Respondía, no es el vino, es la verdad que fermenta. Pero los ecos del pasado no callaban. Un documental de TVE, Sangre negada, el caso Vega. Revivió todo, recreaciones dramáticas de la notaría. Actores con mi rostro anguloso. Carmen lo vio conmigo. Alejandro dormido en su cuna. Mírate, héroe trágico. Reía amargamente, oh villano redimido. Las llamadas llegaron, ofertas de libros, terapias grupales. Rechacé todo. Pero una carta de un primo lejano de Isabel tocó fibra. Tío, ella dejó un diario. Para ti. Lo recogí en Sevilla, en una pensión mustia. El Guadalquivir rugiendo indiferente. El diario era un tomo encuadernado en cuero agrietado, páginas amarillas como huesos viejos. Isabel escribía con caligrafía temblorosa entradas de mi infancia, observándome desde lejos en la finca. Hoy el niño preguntó por su madre. Le dije que era un ángel. Mentira, soy yo, el demonio que lo niega. Lágrimas empañaron la tinta, confesiones de amor reprimido.
Miedo a la sociedad que devoraba bastardos. Javier. Silly Sesto. Sabe que te amé en silencio. La herencia fue mi cárcel, tú. Mi libertad negada. El twist final, una página final. Escrita en su lecho de muerte, perdóname, hijo. Sé el padre que yo no fui. Lo quemé en la playa de Málaga. Al atardecer. Llamas danzando como saetas. Cenizas al mar. Un ritual gitano para soltar almas. Adiós. Madre. Susurré. El viento llevó mis palabras. Y por primera vez, sentí ligereza. Conflictos menores persistieron, Alejandro enfermó de bronquitis. Noches de fiebre que revivieron el pánico de Elena tosiendo. Carmen y yo discutimos, ella queriendo mudarnos a Asturias. Yo aferrado al sur. No huyas de nuevo, gritó. Nos reconciliamos en la cama, cuerpos entrelazados como raíces. Aquí estamos completos, dije. A los 2 años, Alejandro habló sus primeras palabras, papá. ¿Por qué lloró? Lo abracé, porque amamos, hijo. Y el amor duele, pero sana. Le conté cuentos suaves de Elena, no de venganzas, sino de bailes bajo lunas llenas. La redención culminó en una feria en Ronda, nuestro vino premiado, el público aplaudiendo. Carmen, con Alejandro en brazos, me besó, lo lograste. Pero sabía que era colectivo, Miguel en las estrellas, Isabel en las olas, Elena en el viento. Las consecuencias fueron cadena positiva, un libro mío, El río de la negación, bestseller modesto, donado a orfanatos. Ramón, quebrado, me escribió pidiendo perdón, lo visité en Jaén, compartiendo vino en su ruina. Somos familia rota, pero familia. Ahora, con Alejandro correteando la playa, el mar lavando huellas, vivo sin sombras. La venganza fue mi tormenta, el perdón, mi sol andaluz. En este sur eterno, la sangre no clama, canta. Y si el ciclo llama, lo romperé con amor. Porque en Andalucía, la verdadera herencia no es tierra, sino el coraje de elegir.